Tariki ni 11 Mutinyo Mutang'ani omwaka w'ekiro 2024 nigo chiaragire Chinsa Isano na Ibere chiabona mubaso nigo ngokwarigania twemanya mang'ana Amayia ase nchira y'obweng'e erietariane Dorcas Kemuma kubwatana nere Joshua Auta oyo okonyamanya ase nchira y'imanyerero na Ibere nyancha mokwene kiamarigi n'ekibi kyagwikire ase nchira y'obwekirano. Amayia ase nchira y'obweng'e tukunyanchaka koro ase county ya Nyamira ase omugavana we county yo Amos Nyaribo agenderete okuigora gwechipara ase rituko ria kabere rero ase achako koroswa gwepara eyekaya gesore gochia nyamache mange chingaki chomoyego yo bokuigora chipara nigo omorai bwabange ase ebunge ye county eyo ya Nyamira Aberi Mose atumeka chingaki chokomoboria omwe MCA ebwe ward ya township kubwatirana amo no mugavana we county yo nabo eriyo gukora amagenderero ase abamenye be county yo. Abamenyi be wodi ya Ibeno nigo bono bago keire egetambukiro kyobo mwe MCA obo Steve Arika kubwatana na amono mugavana we county ya Kisii asoko bwatoka chibasari ase e wodi eyo abamenyi abo nigo bamwakeire mbuyamono ase ogoikirania amagendera yo yogosira chiseme ase e wodi eyo ya Ibeno. Omo chief officer obwense moyobo chenu imeye county ya Kisii Gladys Amenga nigatebire muna nigo eserikali ye county egenderete kobeka emirobiryo kwene kingango kiniere ebirengo byobo chenu ase chinyagitari ime ye county ya Kisii nigo boigatebire niga serikali go chikwene kinga amariogo abanyagitari amone bintu biribiganiri ase chinyagitari nkwene kiwabire koberororo chingaki abakenya baganeti obukonyi kuru ase nyagitari cho igona reta tokutokeche yoga iga nero temirete marani ya gitari atebya bantu baito ba marani nga kwa uruwa bare services na chiro cha nyagitari 24 hours botuko na mwaso nabo gositaribo igo erti ito nero marani nagandete kwendera bosio nabono igo ntwabe getamario gotuchikora milioni 18 agocha gosoka bono iga na ande kugora tora malio gande abwate milioni 45 wetera se gavana ito atebegete chibese chichakuba konye nyagitari chito chionsi cha Kisii county nabo igo abanyagitari twachakire koleta rero bakuru consultant nabo nyagitari bari basomete mono bago chaga marani kire week
bacha kobarora ituko kitu abeka abanyagitari tokoleta every Thursday kera chumatara misi botambe aba minto ba marani mabingo chabara abanyagitari bali basomete mara bakuru consultants bacha koraba ruiri ba marani ekinege ntutu abekire kere sub county toko tuma abanyagitari bali basomete mono bacha koraba anto baito babwato bokongwa tuteka nyokoreka n'abanyagitari bali ba marani onega singia na bobono tubwatire ntuno mugaba no itu simba rat koranga koleta bara abantu nande basomete mono gocha sekenyoro. Omo director abwechisemi imeye county ya Kisii chilchire nigo ara omoyega obwoko sira aborokiwa ase omoyego yokorekana imeye amagacho ye county ya Kisii ase aborokiwa banyolera ogosira kurwa ase bengi ya Equate wetera ase omorobirio o wings to fry oyubonora chikobakonya ase kwegenderia ase amasomo abo omorobirio yo nigo gosira aborokiwa bali bakorwa ase chintaka bali kubaye bagweta asa matemabo a KCPA. Philip Chirchir, County Director of Education Kisii. Leo tunasindua elimu scholarship katika Kisii County tukitumia represented by Kisii Central Sub County. Tulikuwa na applicants 4,000 na baada ya sisa members kukaa katika kila wilaya tumepata 260 na leo tuna flag off ili Jumatatu waweze kwenda shule. Alafu labda ni mbinu gani mlitumia ama mlikuwa mnazingatia masuala kama gani kuhakikisha kwamba wale ambao wako hapa ni wale ambao wanahitaji usaidizi? Of course there is a questionnaire that gives the criteria orphans, those that are vulnerable and the others. So sisa members wakiangalia hiyo form watahakikisha kwamba yule mtoto ambaye ana deserve kupata. County Commissioner Kurasi County ya Kisii Tomo Anjere nigobona ababolirie abagambi kurwa ase binyoro kwenekinga nkobwatira nabale eli kwenekinga aborokiwa bonsi basoire ikirasi ya kyanda kagukwana chingeki aringa somo yega bogosira aborokiwa imeye county ya Kisii nigobona tebire nigo serikali amone ababwatani babwate emiroberio yogosira aborokiwa egento bona abolirie abachifu amona bagambi kwenekinga nkoroberia bale aborokiwa bonsi bale ase chinka basoire ase emeroberio yogo konywa kurwa ase serikali elikonyorera ogosira akoko egenderie ase amasomabo. Nataka kupongeza Jomo Kenyatta Foundation kwa Tinga kecho boiga ni gomo commissioner oyo boiga aboririe abanyanyimbo imeye county ya Kisii gotiwa gokora emeremo yabo na boiga ni gatebemna niga obotuki bogendete gokorwa ase ingana yabake gokorekana imeye bunge ya South Mugirango ase eburaburu ya betege gokorekana ase bona tebamna ni gobotuki ebwachakiwe na boiga ni gobogendete ase bono barachi kwana kinga igitambo kirokeri chiko ngobwati wakere na boiga abantu bali bakageire kubekwa byara. Katika kaunti ya Kisii ni tulivu na kama juzi tulivyoagiza kwamba maafisa wa usalama wafanye kazi yao pasipo kusita, pasipo kuogopa mtu yote. Nimefurahi kuona kwamba kufikia sasa wameendeleza na shughuli ya uchunguzi ya ile kisa ambayo ilikuwa imetokea kule South Mugirango, na kufikia sasa tumeendelea na progress mzuri kwa mambo ya uchunguzi, na hivi karibuni mtaona watu wakifikishwa mahakamani. Maafisa wa polisi ni maafisa wa serikali. Kama kuna afisa ambaye anazembea kazini, iko mahali tutampeleka, either hamishwe ama pelekwe nyumbani. We are here to give service to members of the public, to give service to Kenyans, pasipo kusita, pasipo kupendelea, pasipo kupendelea upande wote ule. Nigo serikali enene ya boli gwe kubwatuka chibesa cha CDF goche ase chuskuru echo bono chirachi gokonya anene aso kwenekinga emiroberio ye chuskuru asamagendro ngogenderere buyanigo abalimo babeire bakwemurungania gwetera aso konyorwa ogwe chibesa echo egento bono baganiri kwenekinga kubaganire serikali kubeka motwe aso kubwatuka chibesa echo ase gekakyabango ase kirinigo abalimo ose emiroberio ase chuskuru egenderete goturubana na gwetera aso konyorwa wechibesa echo. And we have right to open the CDF, the county governments. I think
it was generally within the country that finances were limited. So, but we keep the students in school. Parents within the classes support the children within their classes. We have a program like that. Like other parents pay for the needy students in their class. We have that when other areas do not manage. Even our own teachers, we have a kitty through the guidance and counseling where we contribute and we support the needy students. Omwancho murigereria oyonoro mwiri bwa mangana mayase nchira yuwenge gendera kurigeria tasene kya Ndizi TV eri wemanye amange eri etariane Dorcas Kemuma ni gotobata na Joshua Auta oyo kunyamanya ase nchira yemanyererio na biganya nchama ene kya marigine chibicha gwekere ase nchira yuwekera nutwaro burigererio bya me Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV, obwansu bwo Gusii. Hai, nekina batei. Nchembwa. Tagotia. Kama gote.